leo tua ia mo Moliaga ia le tua leo. Se fa fine so fa ia Adrian McCarthy lumo le famsinonga mawalunga pe ono lua I fongaina. Ile tai on le la. O lo tu lai mo Adrian le li lo ia Alex Sua. E fina wina le ni mata opu lumo le famsinonga. Ile fongaina le ni mata opu toi to po ia le afionga le li famsinoia le ata wole sa Clark. Mo le aso nga fual vai aso fole toi fongaina le ni mata opu. Ai sei fa mai a mai Moliaga le tua leo pe o tu ia Adrian. I tola longa le nemta opolo o tu ia le stunga ia Adrian lo na ave fa ngau ia se le ni la tala fa TALA Samoa. Mai le company TA'AVALE Discovery Rental i sau sanga mo vai. A avea io tanga te faigaluega. E le mfai ona tu ina se tali Adrian e tu so ne Moliaga se ia fa mai a mai le tua leo. Ala to Moliaga. Ma lo te tala I tua leo lo Molia e fa tali ai. Tawalu manga o lana mata upu. I mata upu la whapene na Moliaga tuai foise ali intia so awhai a Ritesh Ronald Prasad. I Moliaga I tolo nga oia o fiam talat faigaluega faltari malo le Sheraton. I leo lua I fonga ino le nei mata upu I luma whamsinonga mawalunga tai on le la na fisiringi ai le afionga le whamsino I a Ritesh pe finangalo e tali o na Moliaga pe mana o sa ilisa na loia. Ai na tali, e mana o isa no loia. Sa whaalia fo e Ritesh I lumo le whamsinonga mawalunga tai on le la o mai ona whai sa lato of tuna inga ma le pulenga le whaletali malo le Sheraton e me whai ai ona ia toi tongina le nei se leni pe tai na whaalia le fionga le li whamsino e ai le a tawa le sa o le tutuunga le na a ia ma le whaletali malo ai o le mata upu o le awa I lumo le whamsinonga e le ma whai on toi whai e ai se isi swinga. O toi solo po ale mta upu le nei ali mo le vai asfo e sa idea sa lo ia fina wina lana mta upu ma lo tua ia la talata tolu afi TALA Samoa vai nga tupe le ana so e se fa nga oi mai Ritesh mai le nei fatali malo a nga lue ai o ia o se tangata faigaluega. E niso tala mai whamsinonga o toi tu ina atu le aso nga fual vai aso fo e le afionga le li whamsino ia le atawal sa Clark le mta upu whaasanga I se tau le alea e suafa ia Charlie Brebner le alo o Moliaga tale pe fale ma le ave whaamalosi e steni titi e na o se furu tau sanga le matua. Na tuina atu le vanoa le afionga ia le atawal Samoa Charlie e feutanga ia I malana lo ia le o tongi le malo e fina wina le namta upu le stunga ia Charlie ba ai ma le mawhai fo ia tuina atu sang tali Moliaga le o whai o whaasanga ia te ia se ia mai aleleo o na feutanga ai malana lo ia o tongina. Lo tawa I tolo longa le tua le whaapea o le aso valo le masino te sema tau sanga o mawai. Le ana uru whale whaamalosi e le o Charlie tolo se whale I le afi anga lotu whangai a le pata ma ave whaamalosi sten titi Samoe e na o le se furu tau sanga le matua. O lo tawa I tolo longa na whaaftaia o le toi vave o na maua le nite nei titi a o le iaininga yo inga whaasol tula fono na whaatino iaia le o lo omoli o matua ia le nei mata upu. O toi tu ina tu ai le wala wino le nei mata upu mo le aso mafua o le vai aso fou. Ona ti munga mafa e maiso sa vidi malolo se pe o la afia I Samoa a matamai lava tai le la se ia o mai le nei afiafi. O whamaunia mai air company va a Samoa le Samoa Shipping Corporation le tapu ni o whemalanga inga va ai le va mulfanua msa le longa se ia toi va ai ale le lei o le tūlanga o le tau. O mai a foi on tu ina mais fa si sidanga ma le mtangaluenga wa onga ta longa manga nuu o le ale ai ni a onga le malo le aso atai au ma le aso lulu ona tūlanga lolo wa o le tau. O le tai au le la le ana tu ina mai ela pta ingo sa vidi malolo si ma le ofisa va ai tau le olo ta ua iun ta vilingo sa vidi malolo si olo la ta lasa I tu valu le ua fi ai tu ila mfa solo mai ai pon name sa vai ma lo au mai ai lapta ingo nei pe au mama o le ea ma ta vilingo sa vidi malolosi e olo fa atupula ia ma avea ma se matangi e fai tono le isi dusu fa I le fast full valu tu laudu manai. O lo o mai e pe lapta inga mfautuanga me le ofisa va ai tau le mamalo le atinu ina ia nofta pena pena pe ai no avea o nei sa vidi malolosi ma matangi e fai le lumanai. Tala muri o taia fo ia le la le an toi tu la ia I lumo al whamsinonga I la tau alo o Moliaga e valo le whai o ni winga wha so Thomas e tu lo manif so ta inga tau feu sua inga mas tamai ta I lusu tau sanga le matua mai ia fianga tu mauro na soifua o le nei mata opun toi tolo po mai vai aso o mawai le afionga le li whamsino ia le atau le sa Clark
ina isa idia ilo ia I latou nei le au fia ai aro na faleniko o mose loli faleata ai raisa fai mai ma kalameli ne weli o kalameli mo mai ona tu ina tu ai se sai leo o nei le tu la ila vai dunga fa msino ma wa dunga talu ona fonga ina le nem ta upu mai le tu la fo tai on le la o toi tu ina tu le nem ta upu mo vai as fo ina isa idia ilo ia I latou nei to tolu e pe on ta fia pe lalo va inga leo I tanu malala o na onga Moliaga o fai fa sanga ia I latou o lo faria I tolo longa le nem ta upu lo tua ia tama ita I to lua nei o lo molia ia ai raisam kalameli lo lato a fa atasi ma arone ma mose e na e fa tino de winga fa soli tu la folo I le tama ita e pe ona fia fa fonga le atino e mese ona ia tato pa anga masani ia o nisi na fa popongo tato tala mai Samoa e pe ona lango malosi e tato faltupe anga le National Bank of Samoa le faltupe au lava tangata anu ai mai se e tato faltan malo le Skyview Villas ma le Well Venue ma o se se ona fa popongo I le asolulu ai mo tamine fa time mai mo mai fa to fa se fo